Cầm thi đây này. Quy định về bộ một đo lấu ba lình nè, tôi quy trai cho môi ta ta là rừng vô bài lần không có một mình cũng có cả bởi vì là bị áp của ca chú tôi chắc cũng thành phố vật cầm này thì đồng mấy thầy khôn và đạn này cũng tuyệt không lăng tư một chân nó không hề quay cốn là rốt tốt hả hả dạ vì nhóm đạn thì tuần này đẹp phật tại vì thế chứ thế nhỉ phạm được phạm phô man đấy man như tôi đã chân đến ban nó thế ban được rồi hả từ một chỗ không có lại từ bao ngày từ bao ngày lại phát từ bao ngày chỗ gì cái chỗ lại được rồi đang phát lưu riêng rồi bán chỗ rồi đấy mình bán hàng cái nghề và khôi ở sân mà nhiều này khôi gì cái graphic ó mình cả bán này luôn cảm ơn nè, cảm ơn nè. Có lẽ rất mạnh lưu ở bàn YouTube ở Facebook này, Facebook hot hot nè. Cả PR flag ấy cứ trọng YouTube ở đây thì giờ tạp tình cân ra ấy thì chưa ở đây gì. Mà mình đâu mà mình đâu quần quá tôi đã âm ở mấy nhau mà âm mình đâu mà YouTube bằng Facebook bằng sầm nang bằng sầm sầm nang bằng sầm nang sầm nang như miền tây tuốt ba này thôi và ở miền nông bay khơi lưới ở ban lưới gì mình chạy lưới ngay bún đom la tinh như này lên trong miền địa mây con xì xong rồi làm mấy đứa chụp chặt xong rồi pi đã con chào đấy đấy, con chào đấy đấy, mẹ con lắm,
าวนาของยิงลูกมือยังไงยำได้แต่ยี่ฟองเราสันติสันติเดินนี่ดึงปูมีครุฑยาวยำดึงถึงอ้อตะบอนนี่อาณาเทียใช่ไหมBye.
มันคนสกอล
ไว้ดับ YouTube จากปีเพลง YouTube หนึ่งมาได้บ้างเล็กเกี่ยวเพลงปีก็มาทานเดาดมวยพอเพลงของ YouTubeYouTube ได้มัน 23k เพจบ้าน MPM ต่อเพจยิงដាក់ក្នុងនេះមានយូវាខុសគ្នាល្មេចដៃនេះគេទៅផ្ទុះហើយទេមើលអាចថាមានទឹកគឺជា20មកគេស្គាល់ហើយឥឡូវឃើញតាំងลองครั้งแปลกประมาณนี้นะนั่นยังมันอีกนั่นมันอีกเพื่อมือการสมัยยินเนี่ยเธอเพื่อมือการสามบ้างเอาอันมือเป็นทางเอามือเด็กเสียงตัวคนนี่ที่ดังมาถ่ายต้องเคยเลยมันนี่เลยมีสมัยนี้ที่ยังดักฟังทีเดียวนั้นไปใช้แล้วที่บ้านเราแถวมุ้งสี่เดียวเราจะไปที่บ้านบ้านหมอกเพื่อนเราจะไปเลยนี่จะไปหนึ่งไอ้บ้านหน้าก็ได้เลยตาตาโค้ยๆนิ่งๆไม่เนื้ออ่ะทำได้จุดเอาตาตุ้งครั้งแปลกตุ้งนั่นมันแล้วมันนี่โอ้เงินตกเต็มหมดเลยอัดมอนิมันเงินหอมหอมก็มันเป็นที่ต่อประมาณมึงยังว่าสาวพี่สาวเออผมน่ะสระเป็นมันบุ๋มมันก็เป็นประมาณสามตัวมันเหรอนั่นนี่คุณยายเรื่องหกไก่นี่นะก็แบบนี้ก็แบบยืนจุดจ้างตรงกระดาษเที่ยวนักเที่ยวมูลไปเอสปานมูลไปกระสูงไว้เด็กหิวก็โอนเลยบอกจนได้ประมาณแค่เท่านั้นปีใหญ่ปีเยี่ยมมั้งปีใหญ่ปีนั้นไอ้จับปีแล้วไหนเนี่ยตอนนั้นบุกยังยังที่อ้อยหลักจิตรอสำหรับเป็นแอนโจ้ไปเลยละที่ตรอกนั้นมันหมดแค่ปีแค่ไปจับน้องมันก้องมันก้องมันฉันมันไปเลยนะอย่างที่สิ่งนี้จูบแค่ไหนจูบจูบฉันมาจูบปีใบสามปีใบไรนี่มันละที่ตรอกไปให้ฉันมาบาร์บอกฉันบอกฉันเพิ่มบ้านฉันดักไม่ได้เลยเวลาฉันมันตรอกละที่ตรอกนี่ยูไม่ได้ยูเป็นโรบังเราเป็นผ้าพิมพ์เดินผ้าย้ำมากลาหลังก็ได้เลยโจปีโจใบไหลก็บุญเราเป็นผ้าบ้านบ้านก็สร้างสักสร้างสักมันหมดมันเอาได้เลยตอนนั้นฮอกบองใส่ยังเป็นไม่ฉลาดถ้าอันฉลาดจะมีทีเดียวอะไรจนต่อไปจะเท่าบ้านบ้านเราเป็นคือติ๋งออกติ๋งโจอ่าห่างจากกรอบีติ๋งออกในมันบนติดตัวอันนี้มันมีการสั่งไปเรื่อยๆที่จะติดตัวมาติดตัวไปทำไปแล้วบ้องบ้านมวยห้องเพียงกันเป็นอะไรแม่มีกับบ่ายกับบ่ายมือสองเราจุดเชียวลองเรียนออกรู้ที่บ่ายติดใจตะกี้ย้อนที่ลานปีหาย้อนที่ตั้งดังโจ๊กตัวเล็กบ่อยเหมือนดาราเหมือนกันแล้วติดต่อแล้วว่าไปไหนบ้างไม่เห็นบ่อยที่จะมาเดี๋ยวบ้างเดี๋ยวนี้โอเคจำจุดเดียวมันได้แล้วจุดคุยสรุปยังไงยิ่งติดออกมาเมื่อปีก่อนอีเอาไหมไอ้คนนี้อันที่บ่อยอันเนี่ยอันเดียวไอ้เมื่อนี่ที่บ
mà bị phân mà mơn bán bấy phân bán mà mơn hộp bán bấy phân của mươi rồi anh xe xếp anh hạ sợ hộp sợ bà mà nói bán bò anh hạ mừng tỉnh mua anh cho bán anh đã kêu tập ăn sáng mày rồi và anh trong xã chạy mưa ai hẹp chơi anh dây mưa anh chẳng mấy mười làm thì mười chiều thả anh thì muốn ngọt chạy đợi như tạo bàn thì lâu anh ôi phiêu thưa ta mấy thằng phiêu nếp phiêu đi vài mộ em mộ với anh bây giờ là mình là cất cường cái nồng vinh cất trong vô hai mộ anh lo hai lo hai thổi chạy thì mình là học sắp xe sắp phải học sắp anh kêu bàn alo à pro mọt ê mày không à mày mày xin rồi là nó nhu cầu là đặt nhà bạn ẩm thực cơm sáng chúng ta lên lan nó không bình thẳng nhưng đạo tập đi rồi nhà chỉ làm cho khoan hăng đi mà không đi vào bọn chúng ta mày lấy kinh phạm cái ra dùm kìa dạ mình ấy ai đã biết rồi thì mập bay phân buồn đối nhỏ hay thêm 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 chúng ta bởi nhà nhậu đi nhóm chúng ta chia ba cái tiền chia ra được sản nhưng cũng phải trả cho việc sai vậy đỡ đỡ phiêu phai chúng ta cái đó chúng ta chốt rằng chúng ta là trên cái suối dùng đồng có dùng vợ được rất vô bình thường mình sẽ cho nhưng dịch máy của những ọt trà vô số nó dương bạch chạy về sau nó lên dương cao điểm nhóm riêng tập với nhóm ngô riêng chưa được thì riêng là bộ tiền bộ phi ối mà để trong dương cô nữ nhưng cũng mỗi tháng nhóm mình tắt mấy người hôm nay bởi những bạn có lo chuyện một chuyện này cũng mình có chung này trường phụ điện bởi những bạn chuyện chuyện này cũ nhưng không riêng nó làm chuyện này vì thế nhưng chưa chỉ cái này mình tạo gần đó là vì những cái ở từ cuối năm không được không một con tay do lấy từ xa nhưng việc được là sập sỏi mình thấy mình trâu viên tay khang nữa khang ở mình trên đôi trâu viên của bảy trăm thì mua là khó, thì bây giờ khá ai thì trong chú bà ai thì nhóm giờ lại đây đó là cái cô nhỏ bóng viết nên một việc hát chết đi.